Күгерсин ауылында туып үсеп, әлеге мәлдә Морак ауылында гомер кисереүсе кадерле дусыбыз Хамидуллина Гүзәл Фәрхетдин кызын күркәм гомер байрамы 50 яшьлек матур юбилее менән бар йөрәктән кайнар котлайбыз. Һиңә гомердең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктың иң олыһын, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтһез көндәр теләйбез. Тормыш иптәшең Айдар менән бергә пар күгәрсендәрдәй гөрләшеп яшәргә Ходай насыйп итһен. Балаларыңдың һәм егәндәреңдең күңел йылыһын тоеп, игелеген күреп, шатланып, куанып яшәүеңде теләйбез. Без бик шатбыз, һеҙҙең кеүек алыштырғыһыҙ дуҫтарыбыҙ булғанға. Бергә матур итеп, тормош ауырлығына бирешмәй, оҙон-оҙаҡ ҡатнашып йәшәргә яҙһын. Дуҫлыҡ ептәре өҙөлмәһен, араға яман һүҙҙәр инмәһен. Беҙ һине, әхирәтем, бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Серҙәшебеҙ беҙҙең йәндәшебеҙ, моңдашыбыҙ моңһоу саҡтарҙа. Һинең янға ихлас тартылабыҙ, иңебеҙҙе тормош баҫҡанда. Нисек барбыҙ шулай ҡабул иткән, ниндәй булһаҡ шулай яратҡан. Әлдә һин бар беҙҙе йыуатыусы, дуҫҡайыбыҙ беҙҙең йән тартҡан. Ни әйтһәк тә һинән ситкә сыҡмай, хистәребеҙ бата эсеңә. Шундай бәхет бит ул донъяларҙа түгелә алыу яҡын кешеңә. Күңелкәйең кеүек тормошоң да матур булһын, яҡты, бай булһын. Кеше бәхетенә һөйөнгәндә, үҙ бәхеткәйеңә ҡот ҡунһын. Хөрмәтле Гүзәл Фәрхетдин ҡыҙы, ғаилә дуҫтарығыҙ Рафиҡ һәм Фирҙәүес бар йөрәктән әйтелгән тәбрикләү һүҙҙәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йыр бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн яңғырай. Язмыш дулҡыннары беҙне төрлө ярларға ҡаған. Яр әле ауыр шаҡта дуҫлар дуҫ булып ҡала. Дуҫ булғаным булса иде, үзеңнән дә яҡшыраҡ. Шын дуҫлыҡның җылысынан җаннар була яҡтыраҡ. Дуҫ булғаным булса иде, үзеңнән дә яҡшыраҡ. Шын дуҫлыҡның җылысынан җаннар була яҡтыраҡ. Ауырлыҡларда сизәбез яҡын дуҫлыҡның көсөн. Мин дә кирәк булсам иде ҡыйынлыҡта дуҫ өсөн. Дуҫ булғаным булса иде, үзеңнән дә яҡшыраҡ. Шын дуҫлыҡның җылысынан җаннар була яҡтыраҡ. Нинди хәлдә дә ташламас, шын дуҫлар сирәк икән.